Vošťarda ma tumaro Del, tumaro Rai, ande kadia riat, ai thoda jekh divano pe muro ilo, thoda jekh vorba pe muro ilo, ai pačav ke nai jekh vorba kai kadia te bušol pe phenas la, te pheras jekh programo, te pheras jekh džes, na. Dikhlan vi tume ke lian sama, alosaras le džesa kana thas ame te sai aven kadala live, sostar ke rodas jekh vorba katar amaro Del, rodas te thas ame rigate le Devlesa, rodas te del amen sa duma o Del, ai pačav ai žanav ke si te kerel tuke o Del mišto. Numa ande sa kado mangav te preparis tu ka rudžimos. Mangav te thos tu ano rudžimos mansa. Aleluya. Sav hancima le korese muzika, ai akharav tu akana ando anav le Kristosko, dikh cho importanto. Ande cho kher akana te vazdes cho glaso. Ande cho kher te rodes e prezensia le Devleski, ande kadia diminiaci te boldas amari faca, amaro gindo, amaro ilo karing o Del, o žuvindo. Aleluya, aleluya. Mek, muro phral, muri phei, te puterdol o čeri pe tu. Mek te kerel tuke o Del so trubul ande cho kher, ande chi familia. Mek te anel o Del so trubul ando anav le Kristosko. Aleluya. Puter o čeri. Puter cho kher, puter cho ilo, puter cho gindo. O muro phral, muri phei, si but dželi kai me tu čalaras, či žanav sostar phenav kado, numa phenav les. Si vuni dželi kai den opral pa amare gindure, den opral pa amende, či alaras les sostar, numa, s'il vous plaît, please, mangav tumendar. Mek ka Del. Aleluya, aleluya. Mek ka Del te miškil, mek ka Del te thol po than. Si vuni buča kai či das le po gor, či žanas sostar. Mek ka Del, mek ka Rai, aleluya. Ando anav le Kristosko, aleluya. Mek ka imperato te lašarel sa, vazde cho glaso kothe kai san, mangav tu ando anav le Kristosko. Ašun. Manifestila pe prezensia le Devleski kana tu rudžisa. Manifestila pe prezensia le Devleski kana tu putresa cho ilo. Ži pongodi amborim dikhesa vai ašunesa man, me sim kathe te žutiv tu, me sim tusa, ke vi me rudžima, vi me rudžima, sar vi tu rudžis tu. Te šorel peski gloria, te perel e gloria le Devleski pe mande, pe tute, pe amaro kher. Te del amen o Del jekh vorba, na kodo ando anav le Kristosko, de akana vazde cho glaso. Phen le Devleske che barolo, phen le Devleske che lašolo. Aleluya. De gloria le Devles. Astar ta de barimos ka Rai, ka žuvindo Del o baro. Aleluya. Nai si saras tuke amaro Rai, nai si saras tuke amaro Del. Sa e gloria žal tute, Raia. Aleluya, aleluya. Sa e gloria žal tute, amaro Del, sa e gloria žal tute, Kristo. Ande kadia diminiaci avas angla tute ai putras kado džes ande čiro anav. Putras kado džes, aleluya, aleluya, aleluya. Či rodas kanči aver, či putras vudara kanikaske aver. Sar ferdi tuke, amaro Del, amaro Rai, amaro Kristo. Svinto Duho le Devlesko, kai trais ande amende, akana manifestis tu, aleluya. Manifestis jekh zor, jekh putiara čereski ande amaro traio, ande amaro gindo. Akana, ando anav le Kristosko, aleluya. Te si tu kodia posibilita, te si tu kodia Möglichkeit, te si tu kodia possibilité, aleluya, aleluya. An če narodos tusa, an ča familia tusa. Muro phral, tu kai san dat, muri phei, tu kai san dei, aleluya. Cirde če šaven, cirde če narodos, če muršes, tu muro phral, ča žuvlja. Cirde le ande kado rudžimos, žanes če importanto si, kana jekh dat, kana jekh dei rudžin, kana luvudin le Devlesko anav. Tho ande praktika kado rudžimos, tho ande praktika te rudžis tu angla Del o žuvindo. Žanes če perel, sar perel mišto le Devleske. Kana lesko kher, ašun mišto, lesko kher rudžil, luvudil, rodel e faca le Devleski. Aleluya, aleluya. Aleluya, alarav e prezensia le Devleski zurales kathe maškar amende, ai kongodi sam akana. Žanav ke si te perel e gloria le Devleski pe tute, si te del tu sa duma o Del, aleluya. Si ame jekh Del baro, žuvindo, si ame jekh Del lašo kai trail, aleluya. O, nai si sarav le Devleske. Oh, merci Seigneur. Gloire à toi, Père. Gloire à toi, Seigneur. Ande kadia dimineatsi yek gindo nevo te avel tu. Vareso so sa astares, vareso so sa astarais tu. Yek vorba kai sai astares angladel o juvindo. Aleluya. Ajes ajukerel tu sfintsomos, ajes ajukerel tu lashimos, mishtimos katar e patsima le Devleski. Aleluya. Ajes si te del tusa duma cho Del, cho Rai, cho Imperator. Aleluya. Ai kamav tusa vareso te vulavav ando anav le Kristosko. Yek vorba sar kai phenem tu kai dia mansa duma o Del ande kadia riat. Yek vorba kai mishkisarda tertis muri lindri. Ai anda sa muro ilo ajes kamav te phenav tuke. So phena mange o Del, so sikada mange o Del, so tolmachisarda mange o Del o juvindo o baro. Da mansa duma o Del pa praktika. Da mansa duma o Del, sikadia mange o Del ane muro ilo, ane muro gindo, ke trubul la khangeria mai but praktika, mangel o Del praktika. Phenav tuke sostar. Ajes si ame manush kai pachan ando Del, aleluya. Ajes si ame manush kai rujin pe, ajes si ame manush kai janen e vorba le Devleski. Ajes si ame manush kai shunen e vorba le Devleski. Si ame manush kai dikhen pel live, si ame manush kai dikhen pel Facebook le prediki, le rujimata, le studuria. Numa shun so nai ame, nai ame manush dosta kai praktikin so ashunen. Nai ame dosta manush kai tson ande praktika so len katar o Del. Ke kamav te phenav tuke, musai te alares, ashun mishto. Janes kai la garadi e zor la vorbaki, ke pachav ke ane vorba le Devleski si zor, si putiara. Numa janes kai la garadi sa kodia zor, sa kodo traio, sa kodia putiara? Kana tsas ande praktika. Ashun so kamav te phenav tuke, muro phral, muri phe. O dushmano mekela amborim amen te ashunas ka vorba le Devleski. Mekela te thos kan ka so phenel o Del. Numa ashun kai tso la o dushmano sa peski zor. Kai chi mekela tut ai man te perseveris, te jas angle, te las e zor, te las e yazna. Ashun kai chi mekela o dushmano, man ai tut. Kana tsas ande praktika, chi mekela tu o dushmano ka praktika. Ke janel ke ande praktika garadjol e zor la vorbaki. Si ek zor, si ek putiara kana tsos tu anglal vorba le Devleski. Kana tsos tu te ashunes e vorba le Devleski, kado si o pervo paso. Kana tsas ame angla vorba le Devleski, dela amensa duma o Del, si mishto, si vorta, numa ashun savo si o duito paso. Kana godi del duma o Del, kana godi phenel vareso o Del, musai efekto te kerdjol, musai vareso te kerdjol. Ramol e vorba le Devleski ke chi boldel leski vorba ivia leste palpale. Musai efekto, musai vareso te kerdjol. No o pervo paso so o Del kamel te kerel tusa si te del tusa duma, aleluya. Ai del tusa duma o Del. Sodi prediki, sodi sicharimata, sodi divanuria lan katar e patsima le Devleski. Numa o duito paso so rodel o Del, so kamel o Del si kado. Tsos ande praktika so phenel tuke? Tsodian ande praktika sar da tusa duma, so dia tusa duma? Ke musai mange te phenav ai kamav te alares mishto, katse chi sam ferdi te predikuis tuke, te das tusa duma, te bushol pe ke pheras yek chaso, ke pheras yek divano, da ke pheras yek programo. Katse del tusa duma o Del, del tusa duma cho Del. But vremia rigate tsas ame, kashtar vi ame te las kodo divano katar o Del. Ai pachav ande ek Del baro juvindo kai del duma. Kon phenel amen, kon phenel aleluya? Numa musai mange te phenav, nai ame dosta praktika. Amborim zuralo san te ashunes ka Del o juvindo, amborim thos chi vremia, thos chi sama te thos kan ka Del o juvindo, amborim barilian pe kodia sama, te thos kan ka Del, te ashunes prediki, te ashunes tuke le gilea, te ashunes tuke le studiuria, amborim barilian pe kodia rig, numa amborim inker tsinore ashiliam. Pe soste? Pe praktika. Inker tsinore sam ande kodia lumia, ande kodia buchi, te praktikisaras. Lashe sam te ashunas, lashe sam te thas kan, numa rodel o Del o amperato vareso mai but, rodel o Del e praktika. Kamel o Del e praktika. Sostar? Ke le shave ai le sheia le Devleske si kodola kai pachan o mui le Devlesko. Le shave, le sheia le Devleske si kodola kai thon kan ka vorba le Devleski. Numa le shave, le sheia si vi kodola kai dichol pa lengo traio, so lengo Del da lensa duma. Aleluia, varekon te phenel amen, aleluia. Ai kamav akana Biblasa te sikavav tuke sodi de but kamel o Del e praktika. Sodi de azna si tuke ai mange praktika. Sar sai paruvel amaro traio e praktika, ke sar kai phenem tuke. E zor, e putiara, la vorbaki, janes kai la garadi? Kana tu ai me praktikis, so bushol pe kodo? Anklel e zor, dichol e zor, la vorbako kerdol realite, e vorba ande amaro traio, kana thas la ande praktika. Te kames mansa, aide aven ginas e vorba le Devleski. Ai kamav te dav tu zor, tu kai san mansa opral, mangav te ashunes mishto ke baro sfintsomos si te puterjol tuke yek vudar pe cho traio kristianisko ando anav le Kristosko. Ai kodo si so da mange o Del po ilo, so mishaisardia muri riat, kai vushtiardia ma tertin, so phenav ande muri lindri, ai phenea mange kadia, nai ame dosta praktika, kerda ma o Del te aliarav ke nai ame dosta praktika. Ai kamav te sikavav tuke o pervo verseto, te sikavav tuke che bari buchi thol kintari o Kristo. Aven ginas te kames ando Iohannes 14:23, ai te kamen le phral jutin ma te ramon. Iohannes 14:23. Ai phenel kadia e vorba le Devleski. Ashun che bari vorba, phenel: Tala ke si varekon kai kamel ma. Te si varekon kai kamel ma. Ai ajes kamav te pushav tutar, muro phral, muri phe, tu kai ashunes ma akana. Ai na dara te ramosar. Kon kamel le Kristos? Ramosar amen, aleluia. Kon kamel le Kristos? Pachav ke savore kamas le Devles, savore kamas le Kristos. Aleluia. Numa dikh akana o Kristos so sikavel. Te si ke varekon kamel ma, dikh so phenel. Avel e duito vorba. Tho la ande praktika so me phendem leske. Wow. E forma te sikaves ke kames le Devles, nai ferdi, muro phral, muri phe, le vushtensa. Nai ferdi la vorbasa, ke la vorbasa savore kamas le Devles. Amare vushtensa savore sai phenas ke kamas le Devles. Numa katse si vareso mai but. Aleluia. O Kristo ande verseto, ande kapitolo phenel: Tume luvudin ma tumare vushtensa, numa tumaro ilo lo dur mandar. So kamav te phenav tuke, muro phral, muri phe, amborim le vushtensa, la vorbasa luvudis, barares le Devles, sikaves ke kames le Devles, numa ashun so kamel o Del, vareso mai but. Kamav te pushav tutar, tu kai dikhes ma. Ai che traiosa kames le Devles? Che traiosa sikaves ke kames le Devles? Che vushtensa luvudis, barares, kames le Devles, pachav tu, aleluia, nai sisarav le Devleske. Numa katse avel e duito vorba, ai che traiosa, mure traiosa, sikavav, sar sikavav ke kamav le Devles? Lav te phenav kado, cho traio luvudil le Devles? Kana phenav cho traio, les ama mishto so kamav te phenav. Cho traio bushol pe sar san tute khere, sar san cha familiasa, sar san che kheresa, sar san che manushesa kai si pasha tute, sar san le gajesa kai jas ando gav, sar san ane chi matora, sar san che kolegansa, luvudil cho traio le Devles? Bararen le Devles, sikaves ke kames le Devles che traiosa. Sikavav tuke, chaia, sar shai sikaves ke kames le Devles che traiosa. Le vushtensa vu shoro, preznais le Devles che mosa. Numa che traiosa, ashun sar si, yek chaia si, yek drom si, e praktika. E praktika sikavel, e praktika katar so ashundian katar e vorba le Devleski, sikavel ke vi cho traio, che traiosa kames le Devles. Varekon te phenel amen. Aleluya. Varekon te phenel aleluya. Che traiosa sikaves, kana tu ai me praktikis ke kames le Devles, le Kristos. Gav tusa ande kaver versetoro kai da man sa duma o Del ai sikavav tuke vareso. Che importanto si te praktikis le Devleske, ai pachav ke vremia si kai kamel o Del te tsas ande praktika mai but, te na mai avas ferdi kodola kai ashunen bi te praktikin. Ando Mateo 7:21 te kamesa gin o teksto, puter chi vorba, le chi Bibla tusa te kames, muro phral, muri phei. Ai gin kado verseto, Mateo 7:21, ek prinjardo divano, numa dik che baro divano si. Phenel kadia: Nai kodola kai phenen mange Raia, dik mishto, kai phenen mange Raia, Raia, kai si te avel lenge dino e amperetsia le Devleski. Numa kadala si kai dena ande amperetsia le Devleski, le Dadeski. Kon, save? Kodola kai kerena e voia le Devleski. Kodola kai pherena e voia le Dadeski. Akana kamav te pushav tutar, muro phral, muri phei. So si e voia le Devleski? So si te keres e voia le Devleski? Butivar ashundam, trubul te keras e voia le Devleski, trubul te pheras e voia le Devleski. Numa so si, sar si te pheres e voia le Devleski? Pushav tutar, nai te tsos ande praktika so phenel tuke o Del? Pushav tu, chi pheras tu ai me e voia le Devleski, kana so phenel amenge, aleluya, dichol, keras les, de pa amaro traio, praktikisaras les, ashunas lestar, ai tsas ande praktika? Pushav tu, chi pheres e voia le Dadeski kadia? Apo kamav te phenav tuke, muro phral, muri phei, ke kon pherela e voia le Devleski, si kodo kai si leske dino amperetsia le Devleski. So bushol pe kodo? Kodo kai obeil, kai lel sama, kai tsol kan, kai pachal o mui la vorbako. Kodo bushol pe ke praktikil. Kai lel so phenel o Del, ai praktikil. Kodo manush si leske dino e amperetsia le Devleski. Che baro divano phenel o Kristo, nai ferdi kodola kai phenen, ke but jene phenen, but jene sikaven le mosa ai phenen, Raia, Raia, numa katse nai o divano te phenes. O Kristo mangel vareso mai but, te praktikis. Te tsos ande praktika. Sar ek shav kai shunel kai dad, sar ek shav kai pachal o mui le dadesko. Ashun, avili e vremia kai kamel o Del, pe chiro mishtimos, pe muro mishtimos, familia, dav tusa duma. Te tsos kan, ai te praktikis so phenel o Del, sostar ke garadžol ek bari putiara, baro miraklo, bari zor si ande kodia buchi kana tu ai me praktikis so phenel e vorba le Devleski. Janav ke del tusa duma o Del. Janav ke mangel tutar o Del ande kodia sama, ande kodia buchi me tu te bariuvas, varekon te vazdel pesko vas ai phen: Devla, kamav te bariuv. Aleluya. Phen: Devla, nai ma dosta praktika. But ashunav, numa sa chi sichilem vorta sar te praktikiv. Akana kai si cho vas vazdino, kamav te dav tusa duma. Si te jutil tu o Sfinto Duho, aleluya. Tu kai vazdan cho vas, kamel o Sfinto Duho te jutil tu. Na ferdi te aves kodo kai ashunel, kai tsol kan ka vorba le Devleski, kai tsos tu angla vorba le Devleski. Numa vi kodo kai pherel e voia le Dadeski, kai praktikil ando anav le Kristosko. Aleluya. Ando Johanes 13:17 phenel kadia. Ai sikavel o Kristo kacha buchi. Te prijardan sa kadala bucha, dikh che bari buchi, te dian po gor, te janglean kadala bucha. Si te aven raduime, dikhes, garagiole graduimos palal, numa dikh so phenel. Garagiole graduimos kodalenge kai praktikin le. Jin mansa Johannes 13:17. Aleluya. Ai sikavel kade buchi. Sodi bucha janas anda vorba le Devleski, sodi jeli janas anda vorba le Devleski. Sodi jeli ashundian. Janav ke svako ande amende, vi kristianure ajes, sai predikuin, sodi prediki ashundiam, sodi jeli ashundiam, sai phenes mange kai ramol pe so, sai phenes mange katar avel kacha buchi, sar kerjol kacha buchi, savore janas. Phenel o Kristo, mišto si te janesa sa kadala bucha. Numa e buchi si kado, e zor si kado, o raduimos si kado, kana so janes praktikis, dichol ande cho traio. Importanto mange ajes te dav tu sa duma pa praktika, mo phral, mo phei. Vreau tuke mai angle dikh te sikavav tuke che importanto e praktika, me da anav tuke dui trin verseture te sikavav tuke. Johannes 14:23, sar ke phenem tuke, phenel kadia: Te si ke varekon kamel ma, praktikila so me phendem leske. Ai dikh so phenel. Ai kadia si kai muro Dad kamela les. Aleluya. Ai me ai muro Dad avasa karing leste, ai dikh so phenel. Ai anzarasa thasa pe thaneste amaro kher ande leste. Wow. Janes kai o Kristo vazdel pesko kher ande savo manush? Ande kodo manush kai kamel les. Savo si kodo manush kai kamel le Devles? Kodo manush kai praktikil, kai thol ande purende, kai thol sama, kai thol kan, kai pachal o mui, kai thol ande praktika so phenel o Kristo, dikh so phenel, che bari vorba, me ai muro Dad. Avela muro Dad peske kamimasa karing leste. Ai me ai muro Dad avasa te thas pe thaneste, te anzaras amaro kher ande kodo manush. Janes sostar? Ke janes kai kamel te beshel o Kristo. Janes kai kamel te beshel o Del? Kothe kai si leski vorba anzardi. O Del beshel pala peski vorba. Ai o Del beshel kotse kai si leski vorba preznaime, vazdini. Na ferdi le mosa, numa le traiosa. Sumunsa si e vorba, kai trubul te lel traio. Ame si chi lam ferdi te ashunas la, pe chi sai lam ferdi te ashunas la, o muro phral, muri phei. Che dur samas. Pe chi sai lam ferdi ke kai del amen sa duma o Del, ai laras ame mishto ke kana del tu sa duma o Del, nai varekon kai del tu sa duma o Del. O Del del duma, varekon baro si, varekon juvindo, varekon kai trail, leske vorbi si duho ai traio. Numa resli vremea kai kamel o Del mai but so ashunas te thas ande praktika. Eta so rodel o Del ande kacha vremea, mure phral, mure pheia, kongodi sam, pashte 130 jene, kadala manush, dav tumensa duma, na sam muro ilo. Kamel o Del praktika. Ando Jacques, ando Santiago, ando James, ando Jakobus phenel e vorba le Devleski kadia. Janes kado verseto. Na pheras ame te ashunas. Na pheras amaro gindo ferdi te ashunas, te ashunas, te ashunas. Numa aven thas ande praktika. Aven thas ande praktika. Ai kamav dikh te aresav tuke lokoreska ek defial bari buchi. Ande ek verseto phenel kadia, ando Johannes phenel kadia e vorba le Devleski. Janes kon si mure amigore, phenel o Kristo, janes kon si muro amigo? Dikh che bari vorba. Akana kamav te pushav tutar tu, muro phral, muri phei, kai dikhes ame, ramosar amenge te kames. Kon kamel te avel o amigo le Kristosko? Dikh che bari vorba. Dikh che bari vorba. Phenel kadea: Janen saven akharav me amiguria. Kamav te pushav tutar. Savo si o amigo le Devlesko, ramosar amen, ramosar amen, aleluya. Dikh chi bari vorba phenel o Kristo. Amen, aleluya. Amen. Phenel kadea: Janes kon si muro amigo, janes kas akharav amigo, kodo kai kerela, kai praktikila so phenav leske. Ai ajes musai mange te phenav ando anav le Kristosko. Ek thama tu san o rudimos. Jav xanci zurales, mangav irtimos. Aven dikhas xanci po Facebook so jal pe. Aven dikhas so jal pe ane kadia lumia ajes, mashkar amare Rom, mashkar amari kumpania. Dav tusa duma pa khangeri le Kristoski. Dav tusa duma pa narodo le Devlesko. Ando Korintiano phenel o Paulo: Nai ma so dav kris le manush kai si avri, ke nai muri buchi. Numa te si ke sai jutiv varekas, te si ke trubula te dav duma varekas, te si ke sai trubula te jutiv varekas, si le manushen kai si ande khangeri. Ajes kamav te dav duma la khangeriasa, khangerio. Kai chi praktika? Kai e praktika? Kai dichol so ashundian? Lian sama so phendia o Del, lem sama, ashundan ka vorba le Devleski, ashunav, eta svako diminiatsi ashunav le phralen, svako riat sim pe live, svako riat sav kan ka vorba le Devleski. Amen. Jav kal khangeria, ashunav, ashunav, katse sim, ashunav. Amen. O pervo paso pherdian. Numa kai o duito, savo? Te praktikis so ashundian. Mek te kerav tuke ek test, kadea te dikhas ande ek than, dikh, me tu si te keras ek test. Kamav te pushav tutar akana. Sodi prediki ande, dikh, chi jav tuke dur. Sodi prediki ande kado kurko ashundian? Kon sai ramola amenge, aleluya. Sodi prediki ande kado kurko ashundian, ramosar. Kon yek, dui, trin, panj, shov, efta. Me te phenav tumenge o chachimos, but prediki ashundem, nai si sar le Devleske, so kurko phirdam amare phralensa, le servitoronsa, andel khera, vuladam e vorba le Devleski. But, but prediki ashundiam, aleluya. Vorba katar o Del o juvindo. Trin, aleluya. Kon mai ramola amenge, aleluya. Sodi prediki ashundian ande kado kurko? Ramosar mange. Me dikhav tusa katse so ramol. Svako djes ramol ek phe, aleluya. Svako djes po ek predika. Svako djes ek divano. Kana phenav predika si ke da tusa duma o Del. Prechomata, predika. Si ke da tusa duma o Del. Efta, ohto, aleluya. Amen. No dikh, ane kado kurko kon efta, ohto, kon dui, kon tril, kon panj, but prediki ashundiam. Vi me, numa kana trubul te pushas amendar kacha buchi, kurko te pushas. Ai sodi prediki thodan ane praktika? Te ashundian, ashundian, efta, ohto, 10, 12, kon trin, kon yek, kon shtar, kon panj. Numa pushav tutar, ai sodi prediki kai ashundian, thodan ane praktika? Ke katse la e zor, katse garadjol sa e buchi, nai ferdi pala so ashunas, numa pala sodi thodam ame te thas ane praktika. Phenav kadea te saliaras amenge, ai sodi anel prediki kai da tusa duma o Del, pachayan o mui. Kana phenav pachayan o mui, kodo bushol pe ke thodan ane praktika. Sodi prediki, eta dikh, lav tuke ek exemplo, ek patreto. Sodi prediki ane kado kurko ashundian pa yertimos? Ashundian ke trubul te yertis. Ashundian ke trubul te phages e holi. Ashundian ke trubul te phages e vuritsenia. Ashundian ke trubul te vortos tu che phralesa, cha phiasa. Ashundian ke o biyertimos phanavel tuke o cheri. Sodi prediki kasavendar ashundian? But, na? Azbade tu, aliardan ke kadia si, phendian ane cho ilo ke kadia si. Ma pushav tutar, gelan te yertis? Praktikisardian? Sodi prediki ashundian? Da tu sa duma o Del? Ke trubul te sikavas o traio kristianisko mai zurales. Ke trubul te vushchen le manush le rugitoria, ke trubul te vushchen le manush kai luvudin, kai dorin, kai tshon pe angla fatsa le Devleski. Sodi prediki ashundian ai vazdan che vas? Zhanav, zhanav ke vazdan che vas, zhanav vi ke phendian amen, aleluia. Numa praktikisardian so phenda tuke o Del? Ke te si ke ferdi ashilo ando Facebook ke ashundian, zhi karing che kan. Numa chi dichile ane cho traio, so mol? Kai e zor la vorbaki, zhanes so kerdiam me tu, garadam la, thodam la rigate. Garadiam la, thodam la rigate. O dushmano, phenem tuke, thola sa peski zor, muro phral, muri phei, thola sa peski putiara, ashun kai, te anterjarel tut ai man, so, te praktikis, te thas ane praktika. But verseturia si pa praktika, numa chi kamav te lunjarav tusa. But si, but arakhes, but si, but arakhlem. Numa lem tuke kodola kai phenel o Kristo, kodo kai kamel ma, kodo praktikila so me phenem leske, kodo pachala muro mui, kerela so phenem leske. Kon si muro amigo? Zhanes kas akharav amigo, phenel o Kristo? Kodola kai pachan muro mui. E khangeri inker tsinorila pekado, musai mange te phenav, ke dichol. E praktika si vareso so dichol. E praktika si vareso so manush kai lia so ashundia del. Aria da man sa duma o Del, ai sikada mange patreto, sar ek viziona. Vushoro sikada mange o cheri. Numa eriate. Ai dikhlan o cheri tuniariko lo. Ai sikavel mange pe ek data sar ek chelrai del pe jak. Strefial. Sar ek duito chelrai strefial. Ek 4-to, ek 5-to, 10-to, 20-to, 100, 1000. Pherde kodo cheri, o tuniariko, o kalo, eriate. Ai sikavel mange, phenel mange ane muro ilo o Sfinto Duho: Dikhes, kado si ek manush kai praktikil. Phenav: Sar? Kodo manush kai praktikil dichol ando tuniariko. Kodo manush kai praktikil dichol, strefial ando tuniariko. Dichol ek manush kai praktikil so phendem leske. Vo lo sar ek lampa, vo lo sar ek vediara ando tuniariko. Mashkaral o tuniariko, vo lo vediara, vo strefial. A kodo patreto dikhlem, mure phral, mure pheia. Chi dikha butivar vizioni, zhanel o Del, numa kana sikavel mange o Del vareso, aliardem sar o Sfinto Duho, sar phenel mange o Kristo, eta so si ek manush kai praktikil, vediara dichol. Strefial. Shukar si te phenemas tuke, ek manush kai si strefial, ek manush, zhanes savo, kai shunel e vorba Devleski, amen, kai luvudil le Devles, amen, kai rujil, amen. Ma ek manush kai praktikil, eta so rodel o Del. Tate, chiri voia te avel kerdi. Vi o Kristo pe kadia phuv ai sikada amenge o patreto. Nas ferdi ke rujitori sas, nas ferdi ke luvudilas le Devles, nas ferdi ke peske mosa delas gloria, barimos le Devles, numa vi peske traiosa sikadia ke pachal o mui le Dadesko. Ando Filipian phenel ke kadia de dur gelo ji ka martia pachaia o mui e martia le trushuleski. Ke kon pachal o mui si kodo kai praktikil. Kai e praktika la kangeriaki? Si chi lam te ashunas, si chi lam te ashunas, bi te na mai praktikis. Si chi lam te chidas le pretiki, san amaro shoro le, sa janas le, sa janas kai ramol, kai si, so phendia, so kerdia, kai kucha, kai kuko, so mangel o Del, sar trubul te avel, ama kai e praktika? Kana resel karing tute, muro phral, muri phen. Push tutar, praktikis so ashundian? Ai kathe si kai mangel amendar o Del vareso godi. Te pachas lesko mui. Ande kacha vremia da mansa duma o Del pe kadia linia. Rodel o Del manush kai pachan lesko mui. Te dichon ando tuñariko kadala lumiako. Trubul cho kher te dichol. Trubul chi familia te dichol. Trubul tu, muro phral, tu, muri phen, sar sam kangeri le Devleski, dav tusa duma, te dichol. Sar? Kana praktikis so phenel tuke o Del. Ai janes so mangel tutar o Del. Kerta vareso diferento, kerta vareso aver fialo, so? Man katar o Del e zor, man katar o Svinto Duho e zor. Kana godi ashunes e vorba le Devleski, so ashunes te thos ane praktika. Kado si so da po gor o Santiago, o James, o Jakobus, o Žaki. Dia po gor, alel te phenel: Phralale, den po gor vareso. So si, James, so si, Žak, so kerdian? Nai e buchi ferdi te ashunas, te ashunas, te ashunas, apo so si? E zor la vorbaki la garadi kai? Ande praktika. Ke anklel o traio la vorbako de pachiro traio, varekon te phenel amen. Anklel o paio juvindo, o traio kai si garado ande vorba le Devleski, kai si sumuncime ande vorba le Devleski, anklel avri, trail de pacho traio. De pachiro, de pa muro karaktero. De pa muro lifestyle, de pa lacho traio sar san khere, cha familiasa, che narodosa. Dichon ke so ashundian praktikis. Inkeres ek traio vujo, inkeres ek traio chacho, inkeres ek traio rigate, inkeres ek traio ando rudjimos, inkeres ek traio ande santifikaciona, ando chachimos le Devlesko, pachas o mui, rodes te phires ande l pasoria le Kristoske, rodes te majos po Kristo, rodes te aves o mai pashe pasha vorba, kado si te majos mai but pasha Del. Pasha Kristo. So mai pashe pasha vorba te aves. Janes so si te aves so mai pashe pasha vorba? Na ferdi te ashunes el mai but prediki. Te pheres, te keres, te praktikis so phenel tuke o Del. Ai ashun so phenav tuke. Kado kintari kai del tu o Del, kado kintari kai thol, ke kintari si jekh vushorolo. Dikh, le sa ma mishto ake te sarav po rudjimos lokores. Le sa ma mishto. Thav tuke ek vaga, ek balans. Ai tu ker chiri kris, tu dikh ta ande tute, mek te del tusa duma o Del, e vorba le Devleski phenel kadia: te examinis tu, te prufuis tu tut andral, te dikhes cho ilo, e vorba le Devleski jutil tu pe kado. Kerta o balanso, kerta o kintari, e vaga. So praktikis mai but ane cho traio? Savi si e praktika che traioski? Dikhlan che sigo praktikis e holi? Dikhlan che sigo praktikis o biyertimos? Strazo. Dikhlan che sigo praktikis le jeli la lumiake? Strazo aven. Praktika si. Vareso kai keres, vareso kai dichol. Dikhlan che sigo san ka kodala bucha? Kana varekon del tusa duma, bi malades, kana varekon chi yertisarda tu, kana varekon vazda glaso opral pa tute, kana varekon chi respektisarda tu. Vai amburim boldines. Dikhlan che sigo tu holiares varekas, che sigo tu nervuis varekas, che sigo sa nekejis ekhe manushes, che sigo san pe kodala bucha. Dikhlan che sigo san te praktikis kadala bucha. O muro phral, anda kodo phenav tuke. So phendia o Paulo ka Efeziano 4:22 ande l 24, Phenel kadia te šudas pa amende, te las pa amende, te mekas o purano manuš, ai te vuravas ame anda nevo manuš, kaj si o Kristo. Dikhlan či si ko sam ka kodia praktika, dikh, ker tuke tu o balenco. Akana pušava boldines, dikh ta katse. Praktikis o jertimos. Praktikis e pača. Praktikis o trajo svincome le Devlesko. Praktikis, thos ane praktika, anes ane čo trajo, žuvindis kado ane čo trajo, ane čo džes, maškar či familia, te dikhen pa tute, te dikhen pa či familia. Ke nai ferdi ke ašunas, vi praktikis so ašundiam. Aleluya. Ando anav le Kristosko. Kamel o Svinto Duho le Devlesko te žutil tu adžes. Me getosardem. Tho tu angladel ande kado džes, ande kadia diminiaci, kado sas mange po ilo. Džanen ke butivar rudži ma tumenca, sam ando lubudimos tumenca. Ma kadia data da manca duma zurales o Del sar kaj phenem tuke. Ainker nai sa phendo, numa mekav pala Svinto Duho le Devlesko. Sar kaj phenem ke anagor, si ame manuš kaj ašunen e vorba le Devleski, si ame manuš kaj džanen e vorba le Devleski, si ame manuš kaj sa pengo trajo žangle kaj si ramome so, kaj džanen, kaj šunde, kaj phende, numa pušav tut kaj e praktika. Puter če akha pe praktika, bolde čo gindo pe praktika, mangav tut ando anav le Kristosko. Mangav katar o Svinto Duho le Devlesko te žutil tut, te žutil ma man, te boldas maj but amare akha pe praktika. Ke o manuš kaj pačal, o manuš kaj si les e fe, o manuš kaj si les e glaube, e foi, e foi praktikil. E foi si kadia de žuvindi, ta so ašunes, žuvindil pe ane čo trajo de pala pačamos kaj si tu ano Kristo, aj musaj te dičol, praktikis, avel. Bolde če akha pe praktika. Na maj tho ferdi sama te pheres tu, te ašunes, mangav tut ando anav le Kristosko, aj vazde čo vas akana kotse kaj san, ando anav le Kristosko aj phen, ej, aleluya, lav desiziona maj but ka praktika. Ker tuke kadia buči ando anav le Kristosko, dikh, ker tuke jekh, sar te phenav tuke, zumav, zumav. Kado kurko svako predika so ašunesa, so ane praktika, dikhesa o paruimos. Dikhesa o paruimos, dikhesa sar paruvela o Del čo kher, ča familia, dikhesa, tho ane praktika, aj dikhesa o paruimos. Tho ane praktika, aj dikhesa sar o Del transformil, paruvel sa. Dikhesa sar si te žuvindil e vorba ane čo trajo. Dikhesa sar či maj avela ferdi ek vorba ramome, dikhesa sar anda logos avela rema ando anav le Kristosko. Dikhesa sar anda ek vorba, sar anda ek litura kerdžola jekh trajo žuvindo ande čiro trajo. Dikhesa sar svako džela vušorila pe. Dikhesa sar svako džela thola pe po than. Ke kadia mothol e vorba le Devleski, aleluya, ando Josué, aleluya, 1:8 phenel kadia: Kon lela sama pe muri vorba, kon meditila la džes aj riat, kon halala griža pala muri vorba, na ferdi te ašunes la, te praktikis la, dikh so phenel, so godi kerela, anklela leske. Varekon te phenel amen. So godi kerela, anklela leske. Aleluya. Ka praktika, khangirio, praktikisar. Khangirio, tho ande praktika. Ando anav le Kristosko, le tuke kado, phen: Devla, kamav, kamav te zumavav, nai lažav, nai lažav, amburim sa či kerdian, amburim sa či zumadan, amburim garado sas tu kaj pečisajlan te ašunes ka vorba le Devleski. Zumav, zumav. Phen: Kamav te žuvindil, so si pre čo me te žuvindil, kamav te dikhav. Me dikh pa mande kamav te phenav tuke, me kamav te dikhav so si ramome, kamav te eksperimentiv, eksperienca kamav. Na ferdi te alarav ke da manca duma o Del te avel mange mišto, no, kamav te dikhav. Anda ram trajo. Anda vorba, vorba žuvindi. Te dichol ande muro kher, aleluya, te dichol ande muri familia, te dichol ande muro narodo. Eta so kamav, eta so rodav, ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya. Kon si d'akordo mansa te phenel amen. Kon mangel te kerel kadia buchi, aleluya. O, nai sisarav tuke, muro Del, muro Rai. Apo ave nai sisaras le Devles. Amaro Del, amaro Rai. Luvudime, baro te avel cho anav, Raia. Svinto Duho le Devlesko, jutis ame akana, vazde cho vast, muro phral, muri phen. Jutil tu dadesar ame angle te praktikis so ashunes. Ando anav le Kristosko. Na mai mek te nakhel tutar ek vorba, bi te na praktikis la, tho la ande praktika, zumav la, ker experience le Devlesa, dikhesa le Kristos angla tu. Dikhesa le Kristos angla tu. Pachama man ke o Kristo si e vorba, dikhesa sar si te lel traio o Kristo mashkar tute, aleluya. O traio le Kristosko ande tute si te juvindil, o traio le Duhosko ande tute si te juvindil. Pacha, aleluya, ando anav le Kristosko. Oh, merci, Père éternel. Kiria bagara soro dogoros. Aleluya. Te si ke phenel tuke o Del ande kado kurko, ande kado shon, ke da tusa duma o Del te yertis, yertisar, tho ande praktika, dikhesa le Kristos ande cho traio. Te si ke da tusa duma o Del ai phenel tuke te mekes vareso, mek les ando anav le Kristosko, ker experience le Devlesa, praktikisar, tho ande praktika. Phande tu kaleski vorba. Chi trubul tu mai but revelasiona. Sa si dino ande vorba le Devleski. Sa si phendo ande vorba le Devleski. Pacha o mui. Pacha o mui le Devlesko. Kodo bushol pe praktikisar so phenel tuke. Kadia si kai radoisa le Dades. Kadia si kai kerela o Kristo barimata tusa. Kadia si kai o Svinto Duho jutila tu, kon pachal, dav tusa duma, muro phral, muri phen. Kadia si, kadia si kai keresa te asal o Del. Kai keresa te raduil pe an peretsia, kana varekon pe kadia phuv pachala o mui la vorbako. Kana varekon pe kadia phuv praktikila so phenel leske o Del. Ai biris te keres les. Dashchis. Janes sostar? Ke lesko shav san. Leski shei san. Vazde cho vast, tu san nevo arakhado. O Svinto Duho arakhada tu de neves. Anda pai, anda vorba, anda pesko Duho, anda Kristo. Tu san ek manush cheresko. Anda kodo sar o Kristo pherdia pe kadia phuv e voia le Dadeski, vi tu. Aleluya! Vi tu shai pheres la. Ke vi tu san anda kadia natura chereski, Devleski. Kai biril, kai dashchil te pherel e voia le Devleski. Janes ke o Del tshol pe tute yek intari kai dashchis te phiraves. Kai dashchis te pheres. Sar shave Devleske khangrio. Dikh so mangel tutar o Del, sodi jeli manglan tu, sodi bucha manglan tu. Ajes o Del mangel tutar vareso, so? Praktikisar so phenav tuke. Praktikisar so phenav tuke. Del tusa duma o Del, aleluya. Aleluya.